Hello guys, silo nolu kaalupé, Arjun's Vlogs, silo mane ngolu Diti mé ngolu silo prank call ipé émna médung. Guys, nolu kaalik dékai bí mane amé si prank call kabi lagje ngolang sé bro émpé mane milige tola mane ngolu anyé prank call iyé. Ngolu anyé mane bí iyé na kintu mane ngo logot domin do na ngok channel émna émpé bí mikamol kayé first time nolu kapé ilang kaalik bilang. To bro kai ko luyen luto. No luyen. Appíngé rokké, ngo Arjun Vlog sé channel sé appíngé like bilang, subscribe bilang, orokké ngolu ikin manggom sin appíng main subi to. Silo ngolu mane first time bikal kayé na mane. First time ngolu prank call ikal kayé Diti mé, Diti bai mé. Supak ngolu call gílai. Hi guys, supak ngolu number dém sin nítakbong, orokké supak dial pé nammébong. Appíngé video sém skip mapé, last dok kapé lulang. Kapé irakji mane receive receive man supak nolu ankal kato, orokké nolu kapé moja ijin nolu ankal kato. Kanyingar mílo sin ajjoko comment lo bilang, jate neki ngolu mane lédupé hikisul gílarupé. Accha. চেষ্টা কৰক। आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है। Byosto lung. कृपया আকৌ ekbar call lang ko yai. प्रयास करें। Supak sin ako ekbar ko try kal karung ko. Agerolai doson. কৰি থকা ব্যক্তিজনে বৰ্তমান Agerolai doson ka. Arekbar ko ngolu níngkal kabiyé. Skip mapé video sém kal lute. Hello. Hello. Oh, hello. Diti bí péra? Bí, hoka. Oh, ngo Dibrugarh sokké phone takai. Oh, ajo dungan ngo phone ko mane sé ngo music festival ko pamna lenna duna ara pila. Oh, mo mane? Mongka, mongka. Oh, ajo ko time dém bilama ne? Are, o lédu mane ajon kiri dungam tu bore pila ngo lenpo pamna na, ngo atar dupadu. Oh, édémpé ikan. Aku mamul odel mo ikun.